Untuk arus pasangnya kita lihat dari tanggal 1, tanggal 2 sampai tanggal 4 ya. Itu pasang lautnya cukup lumayan besar ya sekarang. Hati-hati kalau yang mau mancing pinggiran ataupun di tengah laut ya. Kalian harus hati-hati karena ini bulannya banyak sekali. Untuk arus matinya ini mulai dari tanggal 5 ya. Tanggal 5 sampai tanggal 8 untuk arus matinya. Ini arus akan mati ya, tidak ada pasang sama sekali. Arusnya oke. Dan anginnya pun pelan. Cocok untuk mancing belanak nih biasanya. Dan untuk pasang besar lagi nih dia tuh tanggal 9 sampai tanggal 18 ya. Tanggal 18 nih arusnya cukup lumayan besar ya. Oke, kita akan lihat seterusnya. Dan mancing sangat bagus nih. Tapi angin mungkin agak kencang ya untuk bulan ini. Untuk arus matinya dari tanggal 19 sampai dengan tanggal 21 ya. Itu arus akan stabil, laut tidak akan angin kencang, dan kita bisa mancing belanak lagi nih. Biasanya ikan belanak suka makan ya, karena saya hobinya mancing belanak dan jarang mancing ke tengah laut. Oke. Dan selanjutnya ini pasang akan dimulai lagi tanggal 23 nih arusnya. Tanggal 23 ini pasangnya nyampe tanggal 31. Dan untuk arus pasang besarnya saya akan sampaikan di video ini juga ya. Di sini saya akan cantumkan untuk arus pasang besarnya, oke. Ini untuk full moonnya ini tanggal 27 ya. Jadi tanggal 27 itu tanggal 14 ya, keluar bulannya besar dan arusnya pun kencang. Ini biasanya untuk keluar ikan belanak nih ya. Ikan belanak ini akan keluar nih, ikan putih-putih nih ke muara nih, naik nih. Nah ini untuk pasang besarnya tanggal 1. Hati-hati tanggal 1 pasang besar, ini besar sekali pasangnya ya. Ini dari tanggal 1 pasang besar, dan akan pasang besar lagi tanggal 12. Tanggal 12 nih akan pasang besar sampai tanggal 15. Oke Mas Bro, hati-hati ya. Untuk tanggal ini saya sudah kasih tanda di sini. Untuk selanjutnya pasang besar akan jatuh pada tanggal 26 sampai dengan tanggal 31 Desember. Oke. Kalian harus berhati-hati persediaan perangkat pancing dan perantinya, dan jangan lupa bawa pelampungnya. Oke. Cukup sekian dari saya. Oke.